Ja, den werren jetzt einige net kenna, an Anton Bucher. Des is seine Hansa vom Ortsteil Winchi. Des is do Richtung Vöhrenbrunn eini. Und der stammt von ner Großfamilie aus. Und des sind gewesen sieben Dirndln und sieben Buam. Unter anderem der Doni, der Bucher Doni, nachher der Baumeister, der Bucher Christa, Baumeister, mit seiner Pfeif. Ja, wie gesagt, sieben Dirndln und sieben Buam. Und an Doni sei größter Wunsch is allweil gewesen, e eigens Ensemble zu haben. Und des hat er aa do verewigt. Was aa net viel wissen, is wieder, dass der Doni aa beim Franz Mihalic mitgespielt hat. Gell? Und do möcht ich recht herzlich aa an Kumpi von mir grüßen, an Heinz, und geht's gut tausendmal für die CD, Heinz, sakrischen Dank. Und do losen mir uns jetzt e Stickche von Anton Bucher mit seinem Ensemble „Ein Markttag“, weil ja seine Hansa in Fosmarkt is, gell? Also, lehnt's eich zurück, genießt es, den seine Hansa Harmonika-Virtuosen Anton Bucher, gell? Viel Freud damit.